Sebelumnya jangan lupa subscribe dan tekan tanda loncengnya, like, komen, dan share. Subscribe, tekan tanda loncengnya, like, dan komen. Jangan lupa di-share. Bia ka SD atau ka SMA, bia ka SMP, loleh ka PGA, ka perguruan tinggi, ka calon sarjana. Dibari biaya bajuta-juta. Kok sawah lah tagadai, kok parak lah tajua, arok di anak ka manjadi sarjana, mandapek karajo, kalua SK itu harapan bundo jo ayah, satangah barangkai anak basikola, pulang sikola inyo dek bapak disuruah sumbayang, itu nan maleh bana, alasan ka bundo sarato jo ayah, pai ka tampek kawan inyo maapa. Oh, sakironyo anak lah pai malalah, onyo gilo raun ka Lubuak Bonta, sakali-sakali ka ngaloi. Ojo danau bawah ka Pariaman, ka Pantai Arta, nan paliang acok bana kawan. Rombong ka Singkarak, ka Tanjuang Mutiara. Mamadu kasiah dengan asmara, kalau bagitu anak basikola. Alah basikola ka patani tangah, alah mandibuayan murid jo aja, alah mandibekaki SK kalua, bunyi SK-nyo taguak tangiak-ngiak. Ini apo nak ka diresek, apo nak ka dibaca, apo nak ka digawek, indak ado nan gatanyo, nan tingga lonceng rega, baitu nan tadanga. Dadak lah, Pek, tahu sekolah. Yo, toh. Apo dealer ko? Apo dealer ko? Apo, Bang? Malaysia dulu. Malaysia mangano tu? Malaysia tu ambo bajalan-jalan. Bajalan-jalan. Di Malaysia tu ampia samo lo. Samo pulo. Bahasonyo agak aneh, tapi mirip. Tapi mirip. Contoh, eh. Contohnyo bahaso Malaysia tu babaliak-baliak. Babaliak-baliak, se. Yo. Kalau sepak bola tu kalau di Malaysia? Bola sepak. Ha, bola sepak. Bola sepak cik kaji pula. Ha. Tapi kalau bola voli? Bola voli bahaso awak? Bahaso awak. Di Malaysia? Di Malaysia. Voli bola. Ha. Kereta api tu kalau di Malaysia? Kereta api? Yo, kalau di Malaysia. Ah, kalau kereta api di Malaysia agak beda. Apa tu? Ah, kereta sombong. Sebab sombong. Di stop jalan sajo. Tapi kalau WC yang masih pada awak, kalau WC di awak, kalau di sinan tu bilik berminum cik. Sebab bilik berminum cik, memikirkan sesuatu yang jatuh. Itu jo irama Minang, jo Indianyo baguncu. Alah kami barinyo bana kandak pinang pamalam nangko. Iyo kadang nan jo ketek nak tahibur di